Haimena ze kelum, namai keriekeu zie 25 tingkum 2024, bamai hegî kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Indiaram gu Ministry of Agriculture and Farmer Welfareme ne Indiaram ge wangdarabe keriekeu zie 26 mai dezaine lo 75 Republic Day kahangibe parade ge, zene government gu scheme training lu ra hangge Indiaram gene helu tâtewme mina 1500me je chige wang ra kû gai de lei ze kacheu lei. Zai Ministry of Agriculture and Farmer Welfareme ne lo 75 Republic Day kahangibe ge helu tâtewme mina 1500me je chige wang ra hangge kû gaibe ze Indiaram gu central scheme kecham chambe Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana zene Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana ge beneficiary kau ramme lei ze kacheu lei. Zene Russian sipaime gu neilimbe Russian Ilyushin 76 military transport plane, zenai keriekeu zie 24 sum mai ge Southern Belgorod region, Ukrainian menai Russian kedeime gu heram rai ge crash tew de lei ze kacheu lei. Zai chige Russian sipaime gu neilimbe crash tewbe gene mina hang 65me chai di lei ze Russian sipaime ruage du pesuitewme Defence Ministry ne sa lei. Zene Russia kedei gu Defence Ministry ne sa ze chipau neilimbe lungge ze Russia sipaime ne nimnime Ukrainian sipaime teihiak ra hangge pungpatme mina hang 65me bam, zene chi neilimbe lungge tâtewme mina hang seruk crew membersme bam, zene escortme mina hang chumme bam lei ze kacheu de lei. Zene chige Russia sipaime gu neilimbe crash tewbe lam ge ze Ukrainian Kyiv Independenceme ne neubeibe sam ze Ukrainian sipaime zene Air Forceme kelo ze kakpat ma lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian kedei gu Defence Ministry ne sa ze chige Russian sipaime gu neilimbe crash tewbe lam ge ze Ukrainian sipaime ne kapkeu mei nune kapkeu ma mei kacheube lam ge ze rangchi chi lak lei ze kacheu de lei. Zene Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ge Guwahati gu rabe mpui entry point ge Congress workers, Congress ge pesuitewme benai policeme kakge kakleube kakebuakbe kedibe patbe lam gene Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister ne policeme je Rahul Gandhi peireige case kai ra hangge rang gai beibe gene Assam policeme ne Congress leader Rahul Gandhi zene Congress leader kecham chamme peireige criminal case kai gai lu ze kemat ra hangge Crime Investigation Department, CIDme dage case ze pei gai bei de lei ze kacheu de lei. Zene Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister ne rang gai beibe gene policeme ne Congress leader Rahul Gandhi peireige FIR kai gaibe lam ge Congress leader Rahul Gandhi ne react tew dai ze pe peireige FIR kai gaibe lam ge ze mâ hang du ning gai me lei zene BJP menai RSSme je hing me lei ze kacheu de lei. Zene Rahul Gandhi ne sa ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Rahul Gandhi pe gu maning ze hing gu lei ta mei ze kacheu de lei. Zene Rahul Gandhi ne sa ze pa chî me lei Himanta Biswa Sarma ngkau gene ning pat mei, Rahul Gandhi hing gu lei ze chipau ziegene ndaikie pe peireige case kai ze bam leu du pa hing me lei. Chuna case 25 kai gai da chipau peirei case 25 du kai ri lau ze kacheu de lei ze kacheu lei. Zene Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister ne rang gai beibe gene Assam policeme ne Congress leader Rahul Gandhi, Congress leader kecham chamme peireige case kai gaibe za, ziemmena guâ kangguame policeme je tewkeleu, zene ziemmename teilungbe public property kecham chambe tewka'nsiabe lam gene lei ze kacheu de lei. Zene Congress leader zene Congress leader Rahul Gandhi peireige policeme ne FIR kai gaibe lam ge ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne du pe gu X ge raw gai de lei. Zene Assam ge Assameseme gu hênamkia sipai United Liberation Front of Assam, ULFA hênamkia sipaime je pungpat lube chang ben nam ze kamtuâ ze bambe ze Assamese hênamkia sipai ULFA tingkum 44 pungpat lube chang gene disband nam ze kamtuâ ze bambe latpat kai ne lei ze kacheu lei. Zene ULFA hênamkia sipaime je ban tew ze bambe latpat kai ra hangge changbe za tettibe tingkum 2023 nduikeu zie 29 mai ge ULFA hênamkia sipaime benai Assam gu government zaine centreme kakge desie yibe tew nchi ra hangge memorandum sign tew lube chang hezie 25 chang gene lei ze kacheu de lei. Zaine general meeting nâlangbe ze Sipazar gene Assamese hênamkia sipai ULFA menai Indiaram gu centre zaine Assam gu governmentme kakge bam de lei ze kacheu de lei. Zai chigene ULFA hênamkia sipaime je ban tew ze bambe ze latpat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA lam gene Manipur ge kakleube pat lam ge kemat ra hangge ngkia wang de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA lam gene Manipur ge kakleube pat lam ge kemat ra hangge ngkia wangbe ge ze Myanmar kedei gene Manipur ge pat ze nsie chang ze lungkuame je Mizoram State ge lang gai ne ra hang rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine chuna Myanmar kedei gene pakpat ze nsie chang ze Manipur ge lungkuame Myanmariseme mina 12,000 peirei lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA me lam gene Myanmar kedei gene pakpat ze Manipur ge nseukuame je Mizoram State ge lang gai nde ra hangge rang gaibe ze hero bambe hi Korounganba Khuman, Chairman of Arambai Tenggol zaine Meitei Socio Cultural Organizationme ne kiambeibe lam gene lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Central Team gene AK Mishra zaine MHA gu advisor zaine interlocutorme ne Kukime pebaume je du nguampau gu lei ze du kacheu de lei. Zaine West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee ne nzenai keriekeu zie 24 sum mai ge sa ze, West Bengal ge Trinamool Congress, TMC mâ wang de rabe Lok Sabha election ge ze TMCme runne helit gu lei ze kacheu de lei. INDIA bloc zaine Congressme je nguapuina kat tew ze seat hebam ze nzi mak gu lei ze kacheu de lei. West Bengal ge TMCme runne wang de rabe Lok Sabha ge ze helit gu lei ze kacheu de lei. Zaine West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee ne sa ze wang de rabe Lok Sabha election ge INDIA lam gene seat 543 bambe ge ze Congressme je 300 ge helit lau ze kaneube lam ge ze Congressme ne chize du lun mak lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene West Bengal State ge wang de rabe Lok Sabha election ge TMCme runne mi ze du nguapuina tew mak ze helit gu lei ze kacheu de lei. Zaine West African kedei Malian ge kechâk lube bam ge tunnel bukda bung gai beibe tattibe hechai kakge bakeube gene chige kechâk lume mina 70 peirei chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chi kechâk lube bam ge tunnel bukda bakeube lung ge ze kechâk lume mina 200 peirei bakeube luage bam lei ze acheu lei. Zai chuna riaga mina 73me gu chige kechâk lume gu kechaipum ze ngaudau da kagene peute ze larei lei ze sa lei. Zaine China kedei Southern Province of Jiangxi kacheube bam ge du nzenai keriekeu zie 24 sum mai ge hemi taupatbe gene mina hang 39me chai di lei ze kacheu de lei. Zai chi Southern Province of Jiangxi kacheube bam ge hemi taupatbe ze basement mâ kahechaibe bam ge lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne chuna ting ge Ayodhya Ram Temple ge ziemmena ki kaksangbe ziegene pe gu Cabinet Ministerme ramme je ngkiatat mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Union Minister mâ kezingkeu gene ngkiatat ra hangge tew lau ze rang gai lei ze sa lei. Aigene namai keriekeu zie 25 bamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.